Ӟечбуресь, студиын Светлана Вахрушева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскомы валтӥсез бордысен. Кун Думаын Удмуртилы бюджетысь кредит сётон сярысь ужпумез эскерозы. Вуоно арлы коньдэтэз кылдытон дыръя куд-ог улосъёслэсь югдурзэс чаклалозы. Сыӵе регионъёс пӧлын луоз асьме элькунмы но. Эстӥськон вакытлы шаермы 15-тӥ куарусёнозь дась луыны кулэ. Экспертъёс мынӥсь ужъёсты умой дунъяло. Та дырлы соос пӧлысь 90 процентэз быдэстэмын. 30 ар куспын нырысьсэ выльдо Якшур школаысь спортзалэз. Выль дышетскон арлы ужъёс уз на йылпумъяське, но куарусён пумын физкультура урокъёс выль спортзалын ортчозы ни. Кроликъёс но шур-чорыгъёс уло Балезино каргуртысь «Шунды» нылпи садлэн азбараз. Татысь визьнодасьёс анай-атайёсын ӵош пиналъёслы экопарк кылдытӥзы. Музъемъёсты агропром удыслы берыктон. Та одӥгез трос юанъёс пӧлысь, кудӥз ӝутэмын вал туннэ Каракулино ёросын. Татысь кивалтӥсьёслэн, интыысь депутатъёслэн луонлыксы вал соосты Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясьлы сётыны. Александр Бречалов туннэ та ёросын ужаз. Та ужпум лэчыт сылэ быдэс шаерын, пусъё гурт предприятиослэн кивалтӥсьёссы. Тросэз музъем кесэгъёс куштэмын. Соослэсь кузёоссэ шедьтоно но гурт возёсъёслы, фермеръёслы сётоно. Александр Бречалов соглаш луэмзэ вераз. Кивалтӥсь пусйиз, матысь дыре инвентаризация ортчытэмын луоз, котькуд кесэгъя йылпумъян лэсьтозы. Кинлэн музъемез, кыӵе ужен отын выроно, яке малы музъем куштэмын. Озьы ик Александр Бречалов вераз мукет юрттэт пумысен но. Гуртоосын ужалозы юристъёс. Вань кулэяськонъёслэн юанъёссылы валэктон сётэмын луоз, пусйиз кивалтӥсь. Нош федерал центрын агропром огъетэз азинтонъя программа юнматэмын. «Россия» газетлэн ивортэмезъя, та дырлы дась кык подпрограммаос. Одӥгез ӟеч кидыс уськытонъя, мукетыз курегпуз поттонэз азинтонъя. Ватсалом на, программа 2025-тӥ арозь чакламын. Сое быдэстон борды али кутскозы ни. Экспертъёслэн чакламзыя, программаен чаклам ужрадъёс 2025-тӥ арозь ӟеч выжыё пудоез но кизёно кидысэз 50 процентлы йылэтыны кулэ. Россиысь Кун Думаын Удмуртилы бюджетысь кредит сётон сярысь ужпумез эскерозы. Вуоно арлы федерал коньдэтэз кылдытон дыръя куд-ог улосъёслэсь югдурзэс чаклалозы. Сыӵе регионъёс пӧлын луоз асьме элькунмы но. Со сярысь вераз Кун Думалэн тӧроез Вячеслав Володин. У нас как раз бюджет при принятии предполагает обсуждение, ещё раз подчеркну, и межбюджетных отношений, и, соответственно, выделение бюджетных кредитов. Ну и мы, хорошо то, что сейчас вот в рамках региональной недели посетили Удмуртию, у всех у нас будет понимание, какая бюджетная обеспеченность, с какими вызовами сталкивается регион. Думалэн туннэ нуналлы тужгес валтӥсь ужпумез — 2018-тӥ арлы бюджетэз кылдытон. Та ужын одно ик лыдэ басьтэмын луоз Удмуртиын коньдонэн кылдэм югдур. Удмуртилэн кредитъёсыз бадӟымесь, банкъёсысь гинэ 21 миллиард манет. Нош быдэсак облигациосын лыдъяса, 32 миллиард манет пала люкаське, пусйиз Кун Думалэн спикерез. Соин ик бюджетысь кредит басьтыны юрттон ласянь сюлмаськоно. Солэн ватсаса тыронэз ӝыны процент гинэ луэ. Азьвыл займъёс 13 процентэз басьтэмын. Та ужпумез быдэстыны но бюджетэз ӵошкатыны пӧрмоз ке, соку Удмуртилэн коньдэтэз азинскон сётӥсь луоз, шуиз Вячеслав Володин. Кун Думаын эскерыны чаклало выль дышетскон арез толэзьлы бергес кутскыны лэзись катӵектосэз но. Ӵектонын пусъемын: дышетскон арлэн кутсконэзъя пуктэт муниципал кылдытэтъёс кутыны кулэ. 1-тӥ куарусён тодон-валан нунал сямен дырпусын, календарын кыльыны кулэ. Но Россия кун бадӟым, лыдэ басьтоно йӧскалык аспӧртэмлыкез но, куазьлэсь пӧртэмлыксэ но, пусъемын ужкагазын. Ивор вӧлмытӥсь Россия агентстволэн пусъемезъя, тодон-валан сётонъя кун министерствое та катӵектос вуылэмын ӧвӧл. Выль дышетскон арлэсь кутсконзэ толэзьлы берлогес кельтон сярысь вераськон уг мыны. 30 ар куспын нырысьсэ пыр-поч тупатъян лэсьтӥськон ужъёс кутскизы туэ Дэри ёросысь Якшур школаысь спортзалын. Школа ӝутскем дырысен физкультура урокъёс ортчон висъетлэн пушкыз ӧз выльдӥськы. Коньдон вуиз школа спортзалъёсты лэсьтонъя федерал программая. Оглом Россия ӵектослы луыса, элькунысьтымы 25 школаосысь спортзалъёс рос-прос выльдӥськизы. Федерал но элькун бюджетъёсысь лэсьтӥськон ужъёсы оглом 21 миллион манет висъямын. Якшурысь нылпиослэн физкультура уроксы куарусён пумын ини выль спортзалын ортчоз. Татын тани нылъёсмылэн раздевалказы луоз, соослы лэсьтом, туалет лэсьтозы, татчы душевой кабинкаос пуктозы, али лэсьтӥзы ни, плитка поно, тани буяло. Ольга Башкирова школаысь завхоз, со ачиз но та школаез йылпумъяз. Дышетскыкумы та висъетъёс ӧз ужалэ, тодаз вае нылкышно. Нош али нылпиос шуныт ву улын гылтӥськыны быгатозы, шуэ. Быремын ини весь ваньмыз вал, кызьы школа лэсьтэмын, собере туж ик ӧвӧл марым каремын, буямын. Нырысьсэ таӵе бадӟым капитальный ремонт лэсьтом школамы. Шумпотӥськомы туж. Якшур школа 30 арлэсь азьло ӝутэмын, 20 ар талэсь азьло липетсэ воштӥзы, 10 ар талэсь азьло укнооссэ. Туэ школае спортзалъёсты лэсьтонъя федерал программая коньдон висъязы. Лэсьтӥськон ужъёс кутскизы гудырикошконэ. Быдэсак воштӥськоз выж, шуныт сётӥсь сӧзнэт. 22-тӥ куарусёнлы ваньмыз дась луыны кулэ. Милям стадионмы бадӟым, соин ик урокъёсты физкультураен сентябре ортчытом ульчаын. Но лымы усиз ке, со ортчозь милям спортзалмы ужаны кутскоз. Спортзалмы милям бадӟым, весьто умой, чылкыт. Та выльдӥськонлы шумпото школаысь тренеръёс но. Угось вань классъёс спортэ кыстӥсько, нош занятиосты ортчытон интызы вуж вал ини, луонлыкъёс арысь аре ичигес кылё. Ёросын Якшурысь нылъёслэн но пиослэн куасэн бызьылон командазы золъёсыз пӧлын. Со сярысь верало школа коридорысь дипломъёс. Элькунъя берегес кылиськом, шуэ школаысь куасэн бызьылонъя тренер. Выль спортзал борды Сильверез кыдатонъя зал луысал ке, оло, шаерамы но азьмынӥсьёс радын потысалмы. Тренажёрный зал кулэ вал, вот мар. Тӥ али поттӥ лыжнике шуыса. Тренажёрный зал. Туэ ми Дэрие даже, вот, стадионын тренажёрный залзы вань, отчы ветлысалым. Но пиослы туж яра. Тренажёрный зал борды ӧз люкетысал нимысьтыз покчи классъёслы спортзал но, шуэ тренер. Туэ Якшур школаын нырысьсэ кык нырысетӥ класс люкамын. 36 покчиос лыкто, ваньмыз школьникъёс 270 кузя люкаськозы. Соин таиз спортзал вӧзы пичи ватсэт пуктон сярысь туннэ вераськонъёс мыно. Светлана Вахрушева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Глазов ёросысь Пудвай гурт вӧзын пӧйшурась вылэ гондыр омырскиз. Та учыр толон пусъемын. Но вӧсь карем пӧйшурез туннэ нуназе бере гинэ кутӥзы. Угось со быдӟа кышкытлык вайыны быгатӥз Пудвайын но со вӧзысь гуртъёсын улӥсьёслы. Понино муниципал кылдытэтлэн администрациез нимысьтыз уж ортчытӥз калыклэсь саклыксэ ӝутон понна. Милем ивор телефонэн сётӥз йӧдыдэс. Деревня Пудвай дорын ветлэ гондыр. Сэре ми звонить карим ни калыкъёслы, кин отын уло деревняе, мед эскертозы, ӵаӵе медам поталэ, отын куинь ульча. Мӧйыос, пересьёс гинэ со деревняын. Егитъёс ичи ни, Пудвай палан отын ӵаӵа, зӧк ӵаӵаос. Сэре звонить карылӥм охотобществое. Туннэ уже ивор лыктӥз ни обед бере, гондырез кутӥзы, и всё, сое уже нуэмын ни охотникъёс. Элькун 15-тӥ куарусёнозь матэктӥсь эстӥськон вакытлы дась луыны кулэ. Сыӵе ужпум пуктэмын шаерысьтымы муниципал кылдытэтъёс азе. Та дырлы шорлыдын вераса 90 процентэз котыр ужъёс быдэстэмын. Ёросъёс пӧлын ужъёс умой мыно Грах, Дэбес но Шаркан ёросъёсын, каръёс пӧлын азьпалан Ижевск. Та нуналлы 90-лэсь ятыр процентэз коркаос, трос квартираем коркаос, отопительный сезонлы дась. И вань соослэн документъёсыз, кудъёсыз возьмато, что вань ужъёс, кудъёсыз отопительный сезонлы дасяськыку лэсьтыны кулэ, соос вань ужъёс лэсьтэмын, и кылем арын ӵошатыса уж мынэ умойгес, ну, вань сыӵе положительный динамикаез та ужын. Выль эстӥськон вакытлы дасяськон ужъёс туэ шаерамы вазь куартолэзе кутскизы. Соослэсь мынэмзэс элькун кивалтэт ялан чакласа возе. Муниципал кылдытэтъёсын нимысьтыз штабъёс ужало. Кылсярысь, Ижкарын соос арнялы быдэ люкаськыло. Шоркарысь трос квартираен 3000-лэсь ятыр коркаослэсь, 300-лэсь ятыр нылпи ужъюртъёслэсь тол вакытлы дасьлыксэс нимысьтыз кылдытэм комиссиос чаклалозы, эскерозы на. Туризмез азинтонъя департамент кылдыны чакламын Удмуртиын. Со сярысь вераз Элькун тӧролэсь ужъёссэ быдэсъясь муниципал кивалтӥсьёслы чаклам дышетон сессиын. Таяз радэ соос люкаськылӥзы аспӧртэм ужрадъёсын дырпус кылдытон вылысь. Муниципал кивалтӥсьёс дырпусэ пыртыны куризы азьвыл но али ортчись ужрадъёсты. Но экспертъёс быръизы туристъёслы тунсыко луоноссэ гинэ. Нимысьтыз саклык быдэс дуннелы тодмо брендлы. Малы дорамы лэсьтонтэм ыбылӥськонъя фестиваль? Инлыкезъя со быдэс дуннеысь тунсыкъяськисьёсты люканы кулэ. Та ӧрын ик малпаськоно ёросъёслы но, пусъе экспертъёс. Куасэн нискыланэн ӵош пуноосын ӵошатсконъёс. Малпанъёс трос, но соосты улонэ пыӵатон понна туроператоръёсын ужась, дырпусэз кылдытӥсь ӧнерчиос кулэ. Солы луыса ик нимысьтыз департамент кылдытыны чектэмын. Нош аспӧртэм ужрадъёсын календарь дась луыны кулэ толсурлы. Кайта элькунысь йӧскалык лыдӟиськонни кылдэмез дырысен даур тырмонзэ пусъёз. Солы сӥзьыса пӧртэм тунсыко ужрадъёс ортчытыны чакламын. Али ик ини лыдӟисьёс аспӧртэм юалляськонэ пыриськыны быгато. Соослы верано, кыӵе инты басьтэ улон-вылоназы лыдӟиськонни. Туэ ик чакламын ни библиотекаосысь мунё инклюзивной театръёслэсь фестиваль-конкурссэс ортчытыны. Ми малпаськом, со туж тунсыко ужрадлы пӧрмыны кулэ. Ми туннэ нуналлы со заявкаосты кутылӥськом на, и со сярысь ваньзэ сайтысьтымы лыдӟыны луэ. И вот ваньмыз умой ке луиз, ми доры вуыны кулэ Москваысь бадӟым куноос со ужрадэ, и озьы ик сыӵе нылпи театральной труппа. Кроликъёс но шур-чорыгъёс гань-гань уло Балезино каргуртысь «Шунды» нимо нылпи садлэн азбараз. Шонергес ке верано, экопаркысь одӥгаз люкетаз. Экологилы сӥзем арез чакласа, визьнодасьёс, анай-атайёс, нылпи садын ужась ӧнерчиос гужем быд туж тунсыко уж лэсьтӥзы. Экопарк кылдытӥзы. Табере пиналъёс кенер вамен гинэ потаса зэмос гурт азбаре вуо. Метеостанциын куазез чаклало но тазалыко сюрес вылтӥ бызьылыса массаж лэсьто. Они живые! Кӧня шумпотон но паймон покчиослы, небыт пурыськомокъёсты адӟыса. Бадӟым группае ветлӥсь пиналъёс туннэ нырысьсэ экопарказы экскурсиен лыктӥзы. Кенер сьӧры пыремзы бере ик нылпиос песятайлэн азбараз шедизы. Татын ваньзэ киын кутылыны луэ. Пудоосты маялляны, колодчиысь ву ӝутыны, корка пушкы пырыса шутэтскыны. Нош ваньмызлэсь кужмо шумпотоно азбарын луло улӥсьёслы, кроликъёслы но шур-чорыгъёслы. Открытие ӧм каре на, и милям ялам каждый нунал мар ке но выльзэ-выльзэ усьтӥськомы, лэсьтӥськомы. Кутскимы тань гурт пудо-животъёс бордысен гинэ, собере азьланьтӥмы малпанмес, лэсьтӥмы тани экспериментальный уголок, шуом-а, мар-а, песочный часы лэсьтӥмы, метеостанция лэсьтӥмы, археологический уголок пиналъёслы. Нылпи садын удмурт кылэз дышето бере, азбарзэс но удмурт ӵемо карыны тыршизы. Табере гурт пудолы, азбарлы сӥзем занятиоссэс татын ортчытъялозы. Зэмос улонэз адӟыса, покчиос выль кылъёсты но капчиен дышетозы. Азьланяз бадӟым удмурт корка но пуктыны малпасько. Пушказ шуккем гурен пӧраськыны но мед луоз. Со история луоз ни, малы ке шуоно, али ведь ваньмыз гуръёсы вань ке но, со ваньмыз лэсьтэмын кирпичлэсь. А именно возьматоно нылпиослы, кызьы со лэсьтэмын, кызьы со, марлэсь со пӧрмемын шуыса. Экопарклэн азбарысьтыз юртъерез быдэсак анай-атайёс пуктӥзы. Гид но корка ӝутскизы Сергей Корепановлэн проектэзъя. Ужезлэсь кулэлыксэ валаса, шумпотыса, капчи мылкыдын лэсьтӥз. Желательно ваньмызлы озьы можно вал лэсьтыны. Хоть соос пото, адӟо ни, кин вал, скал, ыж, кыӵе, кызьы возизы хозяйствозэс алёс дыръёсы, шуом ни, а мар-а. Удмурт кылэз дышетон, вашкалаеныз тодматон, инкуазез гажан мылкыд пыӵатон ужпумъёсты быдэстэм сяна, экопарк покчиослэсь тазалыксэс юнматон бордын но ужа. Одӥгаз сэрегаз тазалыко сюрес лэсьтэмын. Покчиос гольык пыд ветло, кӧльы, луо, пу но векчи изъёс вылтӥ. Тазалыксэс но кыдато, йырвизьзэс но шутэто. Детский сад новый, площади необходимо осваивать для того, чтобы вот они не пустовали. Ну и, конечно, в связи с образовательной программой вся деятельность, все участки детского сада, они используются, конечно, по образовательному направлению. Интызы бадӟым ай, малпанъёссы трос. Вуоно арын малпасько кыр пӧйшуръёсын сэрегзэс лэсьтыны. Ольга Ардашева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёс вайиз туннэ нунал. Выльёсыныз тодматом ӵуказе огдышем дыре. Ӟеч луэ.